dukaan motkriba masay ngan sina tilaw duta law so habis lang kui changbra nang nila bore sang sina na baga inam nang tam siga chiksan tau baga as tilaw patta masay mo ay mo kamay kanu ay mo ni turun kalwe masay ngan sina cakat nga na as kan kasi nang namangang diba. As tamo nang inayang kasi amuk layan eh. kari as masay amuk layan paisa law yung kahayda niya as inaw na manalay se kusungin natin yung naingang ito mo daw masakan na namuri ni ado inaw nang paisa mong chagari na madalising tara mong bilang na ko na hanjalake as tacha wai nanaw matang mamang da dukaan ki potai khala lawri paisa su chandak marak jam chilli lele ma dipige da tacha antang di je muni inaw na upaya kada to mini as aseng mai tacha lele ma di nanaw su pige da ba jiki siki ma leite ne pare inaw lay tramina na machala ay na hendak thaba khalle ne do sen khra ma thautai adoi kok salai ma lak ma ni ta no le le khra piuna ado beton hongot kan pisila kani sinda to ni ta sai daw siga lak ma jawi bani mi ma le pige thama bani ya tina ko na lol le bani yar no ari ta ai chala ge Asai ke tau sila kang dene dukaan ko sepot ka jorok to baga imana bagina taga malaw ke supiyak pa kau wala hidre tahu nako ay hendak jamwari ni nang dila kamalaw ko do jara di khara pichona ayo pige to ini ai ne namda lai ne doi ta ina bazar ta chali ge As tamo nang inayang masay amuk layan eh. as masih mo galay ni ay lite ba lite now dili Amo di lecene bazar rakhi mane thabak magi. iya ina lay se kusung da ina honda jamna ware da do ilising tara dong pige nai se mala pi bi ilising tara ani tacho ina nang kai lo do ne tacho nanaw bu kay hasiga ni as tacho nang nang lising dara kang mata di pi nang kite si nang mito ina lay na ngoni kari paisa lo do khana la ma do ina ja hoye su motho tarak pa matamada ichina hoye se kaina maja de adu ko nang asema de kaunu nangi hek motho tarak pa matamda na em bai li se kaunu